කියලා ඉවර වෙනවා. There is a, එහෙම නැත්නම් there is and there are. යම්කිසි තැනක යම් සතෙක් වෙන්න පුළුවන්, යම් පුද්ගලයෙක් වෙන්න පුළුවන්, යම් දෙයක් වෙන්න පුළුවන්, ඉන්නවා තියෙනවා කියන අදහස් ප්‍රකාශ කරන්න. ඒ නැතුව අයිතියක් ප්‍රකාශ කරන්න නෙමෙයි. යම් තැනක යම් දෙයක් වෙන්න පුළුවන්, යම් සතෙක්, යම් පුද්ගලයෙක්, යම් දෙයක් ඉන්නවා තියෙනවා කියන අදහස් ප්‍රකාශ කරන්න. ඒ භාවිතා කරනවා there is a, there is an, එහෙම නැත්නම් ඒකේ plural form එක there are. There is pen, there is a pen, there is pen on the table. There is a pen on the table. There is a cat under the bed. There is a cat under the bed. There is an umbrella. There is an umbrella near the bed. There is an elephant near the road. නැත්නම් at the road. There is an elephant at the road. එහෙම නැත්නම් near the road. අපිට ලොකු අවබෝධයක් ආවා මේ there is සහ there is an භාවිතය. යම් තැනක යම් දෙයක් ඉන්නවා තියෙනවා කියන අදහස ප්‍රකාශ කරන්න. අපිට පාවිච්චි කරන්න පුළුවන් there is a නැත්නම් there is an. වවල් සවුන්ඩ් එකක් එනකොට there is an. අපි දැන් යනවා there are වලට. There are. There are two pen or two pens. Two pen or two pens. Two pens. Two cat or two cats. Two cats. Two cats. Two pens. There are two pens. There are two cats. There are three pens. There are three cats. There are five pens. There are five cats. There are some. There are some pens. Pan වගයක් තියෙනවා. There are some cats. පූසු වගයක් ඉන්නවා. There are some girls. There are some boys. There are some girls under that tree. There are some girls under that tree. There are some pens in this box. There are some pens in this box. There are some වගයක්. ගෑනු ළමයි වගයක් ඉන්නවා අර ගහ යට. There are some girls under that tree. අර ගහ යට. There are some boys under this tree. මේ ගහ යට. There are some boys under this tree. Some. There are many pens. There are many pens. Pan ගොඩක් තියෙනවා. There are many pens. සමානයි. There are lots pens. Lots of pens. There are lots of pens. අපිට මේ lots of pens කියන එක කියන්න පුළුවන් තව ක්‍රමයක් තියෙනවා. ඒ තමයි a lot of. A lot of. A lot of. There are lots of pens කියන එක වෙනුවට පුළුවන් කියන්න there are a lot of pens. There are a lot of pens. There are many girls. There are a lot of girls. There are lots of girls. There are many pens. There are lots of pens. There are a lot of pens. හරිම පහසු. අපි දැන් කියමු පෑනක් තියෙනවා. There is a pen. There are two pens. There are three pens. There are some pens. There are many pens. There are lots of pens. There are a lot of pens. එතනින් පස්සේ පුළුවන් කියපු ප්ලේස් එක අපිට කියන්න. On the table like that. ඒ විදිහට. අපි හොඳින් මතක තියාගන්න ඕන වැදගත්ම දේ තමයි මේක ෆස්ට් පර්සන් එක්කෙනෙක් යම්කිසි යම් දෙයක් එක්කෙනෙක් ගැන එහෙම නැත්නම් එක දෙයක් ගැන කියනවා අපි යූස් කරන there is a. ඒක වවල් සවුන්ඩ් එක අනුව there is an වෙන්න පුළුවන්. එතනින් එහාට ඒක දෙයකට වැඩි සංඛ්‍යාවක් කියනවා නම් අපිට there is a කියන්න බැහැ. අපි කියනවා there are two pens, there are three pens, there are some pens, there are many pens, there are a lot of pens, there are lots of pens. Place එකක් දැම්මොත් on this table like. ඉතින් අපි හැම වෙලාවම තේරුම් ගන්න ඕන දෙයක් තමයි යම්සි තැනක යම්සි දෙයක් ඉන්නවා තියෙනවා කියද්දි අපි කියන්නේ there is a, there are. ඔය තව sentences කීපයක් හදමු. පොල් ගස් දෙකක් තියෙනවා. There are two coconut trees. ගේ ඉදිරිපස in front of the house. In front of the house. පොල් ගස් දෙකක් තියෙනවා ගේ පිටුපස්ස. There are two coconut trees behind the house. Behind the house. තව example එකක් අපි ගමු. There are some books. There are some books, පොත් වගයක් තියෙනවා. On the table. අපි දැන් කියමු පොත් ගොඩක් තියෙනවා. There are many books on the table. There are lots of books on the table. There are a lot of books on the table. Right. අපිට මෙතනින් එහාට පුළුවන් යන්න තව ලස්සන පාඩමක් තියෙනවා. ඒ තමයි ගොඩාක් දෙනෙක් වරද්දන කොටසක්. ඒ තමයි මේ some කියන වර්ඩ් එක සමහර කට්ටිය හිතනවා මේ countable සහ uncountable කියන අවස්ථා දෙකේම යූස් කරන්න බෑ කියලා. සහ සමහර කට්ටිය countable සහ uncountable සංස්කෘත එක some එක යූස් කරද්දි සමහර තැන්වල වරද්ද ගන්නවා. අද අපි තුන් මේ milk සහ water කියලා කියන්නේ countable noun uncountable noun එක. Milk, කිරි, water, uncountables. කිරි වගයක්, කිරි ටිකක්, some milk, වතුර ටිකක්, වතුර, some water. කිරි ටිකක් තියෙනවා, කිරි ටිකක් තියෙනවා, කිරි ටිකක් තියෙනවා. There is some milk. There are some milk කියන්න පුළුවන්ද? බැහැ. There is some milk. There is some milk in the fridge. නැත්නම් refrigerator. Fridge එක තුල කිරි ටිකක් තියෙනවා. There is some milk in the refrigerator. There is some water. වතුර ටිකක් තියෙනවා. දැන් අපිට පැහැදිලි මේ there is එක some use කරන්න පුළුවන්. ඒක uncountable අවස්ථාවක් එනකොට milk water වගේ there is some milk, there is some water ඒ විදිහට අපි use කරන්න පුළුවන්. අපි මේ some එක countable noun එකක් use කරමු. Some girls, some boys. There are some girls. There is නෙමෙයි. There are some girls under that tree.